hár bir eldiń, hár bir xalıqtıń dúnyaǵa tanılıwı sol eldiń, sol xalıqtan shıqqan ullı tulǵalarǵa baylanıslı. Sol tulǵalardıń ishinde qaraqalpaq xalqınıń eń ádiwli perzenti professor Nájim aǵa Dáwqaraevtı biz tilge alamız. Nájim aǵa Dáwqaraev qaraqalpaq xalqınıń milliy maqtanıshı, asqar tawı, ar-namısı hám betke tutar abırayı boldı. Shınarlar bir neshe ásirler dawamında ómir súredi. Al insan ómiri bir ásirge de jetpeydi. Lekin sonday insanlar dúnyaǵa keledi, olardıń ismi hám islegen isleri mıńlaǵan jıllardan asıp jasay beredi. Qaraqalpaq iliminiń tiykarın salıwshı belgili alım, Orta Aziyadaǵı birinshi ilim doktorı Nájim Dáwqaraevtıń qısqa hám mazmunlı ómiri milletler ara tatıwlıq súreni astına jasırınıp, al haqıyqatında túrkiy xalıqlardıń milliy mádeniyatın ayaq astı etiwge urınǵan keskin ideologiyalıq gúresler dáwirinde ótti. Arxiv tekshelerinde saqlanǵan tariyxıy hújjetler óz dáwirinde onıń kim bolǵanlıǵın tilsiz sóylep turǵanday. Ol óziniń ómir bayanında 1905-jılı Qońırat rayonındaǵı Tallıq dáryasınıń boyına qonıs basqan Sorkól awılında dúnyaǵa kelgenin jazadı. Onıń balalıq dáwiri usı dárya boylarında ótti. Ásirge teńles bul daraqıt ta onı eslep turǵanday. Onıń menen birge ósken zamanlasları da kem-kem siyreksip baratır. Búgingi jaslarǵa Nájim aǵanı kórip qalǵanlar ǵana tolıp-tasıp sóylep beredi. Bası mudamı oǵan degen isenimsizlik tuwdırıp turdı. Nájim aǵa 1946-jılı kandidatlıq, 1951-jılı doktorlıq dissertaciyasın jaqladı. Ol óz dáwiriniń jetik bilimli alımı boldı. Bul, álbette, óz-ózinen bolǵan joq. Onda ushqan uyada kórgen órnek hám tamırı tereńge urǵan pikirlew dúnyası bar edi. Dáwqaraev sovet mektebinen aldın-aq 14 jıl baslanǵısh mektep hám medresede tálim alıp, bay bilim tiykarlarına iye boldı. Ol usı dáwirde parsı tillerin hám túrkiy tillerdiń birazın jetik meńgerdi. Olardıń ádebiyatın óz ana tilinde oqıdı hám úyrendi. Dáwqaraev 50-jıllardıń belgili tulǵaları menen zamanlas, pikirles hám jaqın dos boldı. Dáwqaraevtıń qollap-quwatlawı tiykarında xalqımızdıń bay miyrasları bolǵan Alpamıs, Qoblan, Edige, Qırıq qız sıyaqlı onlaǵan dástanlar, xalıq qosıqları, ertekler jarıqqa shıqtı. Qaraqalpaq jazıwshılarınıń, ádebiyatshı alımlardıń kópshiligi internatta, kommuna mektebinde tárbiyalanǵan balalar edi. Sol sebepli ol xalıqtıń burınǵı tariyxın, eski jazıwdı bilmeytin edi. Sovet húkimeti jámiyetlik pánlerdi, sonıń ishinde ádebiyat tanıw ilimin ideologiyalıq gúrestiń ótkir quralı sıpatında paydalandı. Tariyxıy haqıyqatlıq burmalandı. Qaraqalpaq xalqı bul mádeniyatsız, artta qalǵan, ǵalaba sawatsız adamlardan ibarat dep túsindirip keldi. Usınday maǵlıwmatlar dáslepki 30-jıllarǵı maqalalardan baslap, keshegi 1990-jılǵa sheyin, ǵárezsizlik ornaǵanǵa sheyin til biliminde, ádebiyat tanıw biliminde, tariyx iliminde, filosofiyada ulıwma dawam etip keldi. Al Nájim Dáwqaraev óziniń birinshi maqalasınan eń keyingi miynetine sheyin bunday pikirge qarsı shıqtı. Qaraqalpaqlar bul áyyemgi xalıq. Óziniń áyyemgi tariyxına, mádeniyatına, ádet-úrpine, ruwxıy baylıǵına iye, basqa xalıqlardan ayırılıp turadı bul. Biziń xalıqtıń awızeki ádebiyatınıń túrleri san álwan, ideyalıq kórkemlik jaqtan júdá joqarı, kólemi úlken. Bunıń sebebi qaraqalpaqlar sońǵı eki-úsh ásir ishinde úlken eki qumnıń arasında, eki dáryanıń arasında sırtqı tásirlerden awlaq boldı hám áyyemgi mádeniyattı sol turısında buzbastan biziń dáwirimizge alıp keldi degen pikirdi ayttı. Bul pikir hám sovet húkimetiniń ideologiyasına qarsı keldi. Soǵan qaramastan ol xalqımızdıń bay miyrasların úyreniwdi hám izertlewdi dawam etti. Sebebi ol xalıq ǵáziynesiniń keleshek áwladlar ushın qanshelli zárúr ekenligin tereń ańlay bildi hám bul baǵdarda tabanlı turdı. Biraq Dáwqaraevtı kóre almawshılar tırnaq astınan kir izlewge qaradı. Biz filmniń basında aytıp ótken «Bay balası» degen tamǵa onı aqsatıw ushın janlı dálil boldı. Gazetalarda izli-izinen «Dáwqaraev baydıń balası», «Dáwqaraev milletshil, panturkist» degen maqalalar hár qıylı jasırın atlar menen shıǵıp turdı. Ásirese, ilimpazdıń «Berdaq» monografiyası onı mayda burjuaziyalıq milletshil dep ayıplawǵa tiykar boldı. Qalalıq partiya komitetiniń byurosında Dáwqaraevtıń partiyalıq máselesi qaraldı. Bul haqqında usı tartıslı waqıyanıń qatnasıwshısı Qállibek Kamalov óz pikirin dawam etip bizge bılay dedi. Birinshi Akimov sóyledi, Savickiy sóyledi. Savickiyge men sawal berdim. Sen qaraqalpaq tilin bileseń be? Qaraqalpaq ádebiyatın bileseń be? Bilmeseń, bunday gúnalardı Dáwqaraevtıń ústine sen qayaqtan toqıp atsań? Kim saǵan jazıp berdi? Kim saǵan analiz berdi? Biz ayttıq, seniń aytqanıńnıń hámmesi ótirik, bul jalǵan. Bul sen Dáwqaraevqa jala qoyıp atırıpsań. Meni Ámet Shamuratov, marhum, meni quwatladı. Sabır Óteniyazov, bul hám Ismayıl Sultanov, bizler tórtewimiz partiyadan shıǵarıw kerek emes, partiyada qaldırıw kerek degen máseleni júdá qattı principial túrde qoydıq. Rıjkov, Mitina, Leontishchev, Uruzmetov, bular Nájim aǵa Dáwqaraevtı partiyadan óshiriw kerek, shıǵarıw kerek. Bul haqıyqatında burjuaziyalıq ideologiyanı maqtaytuǵın, sonı propaganda qılatuǵın adam degen pikirde turdı. Sóytip tórt dawısqa tórt dawıs qarar qabıl qılmay qaldı. Dáwqaraevqa qaratılǵan hújim bunıń menen toqtamadı. Bul másele aqırı oblastlıq partiya komitetiniń byurosına alıp shıǵıldı. Birinshi sózdi Rıjkovqa berdi, gorkomnıń sekretarına. Ekinshi sózdi Savickiyge berdi. Basqa byuro aǵzaları hám sóyledi. Men ayttım, Berdaqtı qollaǵan adam burjuaziyalıq ideologiyadaǵı adam bolsa, milletshil bolsa, nege Berdaq Aqmaq patshanı jazdı? Qılıshınan qan tamıp turǵan patshanı aqmaq dedi. Bul qaharmanlıq ǵo. Bul Berdaq shayırdıń mártligi ǵoy. Ekinshi Salıq degen qosıǵı bar dedim. Salıq degen qosıǵında patshanıń ishki siyasatın kritikalap, xalıqqa salınǵan salıqtı xalıq tóley almaydı. Ózi ash-áptada xalıq nanın tawıp jey almay atırıptı, kiyerge kiyimi joq, otırarǵa jayı joq. Qurı shıptanı tósep, shıptanı jamılıp jatqan adamlar, bular qalay salıq beredi? Bul xannıń siyasatı nadurıs dep Berdaq jazǵan dedim. Mine, usınday tartıstıń nátiyjesinde Nájim Dáwqaraev partiyadan shıǵarılmay qaldı. Bul Nájim aǵaǵa óziniń jaman tásirin tiygizdi. Nájim aǵa obkomnıń byurosınan shıǵıp barıp, tósek tartıp jattı. Sóytip, o adam bir 3 ayday ǵana ómir súrdi. 48 jasında, 1953-jılı 19-iyun kúni o adam álemnen ótti. Qaraqalpaq iliminiń úlken bayteregi quladı. Lekin arada hesh nárse bolmaǵanday, Dáwqaraevtıń islegen xızmetleri, jazǵan miynetleri atma-at tilge alınıp, onıń ájayıp insan, kórnekli alım ekenligi ulıǵlanıp, nekrologlar járiyalandı. Insannıń ullılıǵın tanıw ushın, onıń qádir-qımbatın tereńirek túsiniw ushın aldı burın onı nabıt etip alıw kerek pe edi? Nájim Dáwqaraevtıń bilgenindey etip biliw, Nájim Dáwqaraevtıń kórgenindey etip kóriw, Nájim Dáwqaraevtıń sezgenindey etip seziniw hámmege nesip ete bermeydi. Men eń birinshi ret Nájim Dáwqaraevtıń dokladın tıńlaǵanımda 16 jasta edim. Sonda Nájim Dáwqaraevtıń sóylegenine men hayran qaldım. Sol qolın bılay uslap turıp, anaw Surxandáryadan, anaw Kókshetawdıń arjaǵındaǵı Qaraqalpaq tawı, onnan berman qarap kelseń, minekey, Qaratereńnen bılay qarap, Ernazardıń Qır qalası, Aydos biy, Aydos babanıń qalası. Onnan ótip, Aral teńizin jaǵalap barsań, Ámiwdáryanıń dushshı suwı Aralǵa, Araldıń ashshı suwına aralasıp atırǵan jerde qábiri qalǵan Maman biydiń kóz aldıma keltirseń, men hayran qalaman pútkil qaraqalpaq xalqınıń tariyxınıń keńligine. Onnan bılay qarap ótseń, Hákim ata, Hákim ataǵa, yaǵnıy Sulayman Baqırǵaniydiń qábirine barsań. Bul Sulayman Baqırǵaniy kim bolǵan? Sulayman Baqırǵaniy Xoja Axmed Yassawiydiń eń súyikli shákirti bolǵan. Mine biz, mine Sultan Áwez babaǵa kelsek, Sultan Áwez babadan berman qarap ketip, arman qarap ketip, Ellik qalaǵa barsaq, Ellik qala qaraqalpaqtıń territoriyasında burın 50 eski qala bolǵan, dep sóylegen waqıtta men Sonday etip hayran qaldım. Bul adam barlıǵın kórip turǵanday, barlıǵın bilip turǵanday. Hám bul adam hámmesin xalqına, qaraqalpaq xalqına uǵındırǵısı kelip, soǵan janı tózbey turǵanday bolıp kórindi maǵan. Geyde óz-ózinen soraw tuwadı. Nájim Dáwqaraev qaraqalpaq ádebiyatı ushın, qaraqalpaq ruwxıy mádeniyatı ushın kim? Shın mánisinde Nájim Dáwqaraev qaraqalpaq ruwxıy mádeniyatı ushın, ruwxıy ádebiyatı ushın, máselen, bir óz aldına tań juldızı, óz aldına tóbede jarqırap turǵan, xalıqtı bár Nájim aǵa ózi tiri bolǵanda, búgingi kúni Dáwqaraev familiyasın kóterip, onıń atına say miynet etip, ósip-ónip atırǵan perzentlerin, aqlıqların, shawlıqların, quwlıqların kórip, tóbesi kókke jeter edi. Ómir tınımsız dawam etedi. Dúnyaǵa millionlaǵan insanlar kelip ketedi. Lekin dáwirler solardıń ishindegi eń ullıların ǵana yadlap qaladı. Nájim Dáwqaraev mine usınday ullı insanlardıń biri edi. Ol qaraqalpaq ilimi aspanınıń máńgi jarıq juldızı bolıp qala beredi.